Charles Ben Longwe, tikudziwa kale kuti anthu ena ku Blantyre pa nkhani ya mademo ija ndithu anjatidwa, akwidzikidwa zingwe. Anyway, ndino Ben Longwe akuti anthu amene wawa amasuleni mwamsangamsanga, ndipo anthu amene wawa atulutseni akhale afulu. Ndiye zambiri wakamba muno wake yekha mkatimu, timumvere kuti akuti nje. Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 1 March 2025, and it happens to be on Saturday, while my time says 40 minutes after 18 hours, which is 20 minutes to 7, chigawo chimenechi chakumadzulo. Ndipo m'bwalo limeneli muli ndine, Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandirenso ndikuchokera kuno ku University of Hard Knocks madzulo ano wa pachiwelu. Yeah, I've been taken by surprise when I went through some messages ndikukapeza kuna kuti anthu ena ku Ndirande komanso ku Limbe amangidwa okwana 59 simply because amapanga ma demonstrations. Alright. Ndifuna ndiyankhule chonchi: mu dziko muno ngati kuli anthu amene akuyenera kumvesesa za mikwiyo ya anthu, anthu akakwiya, si a DPP, si a UDF, si a UTM, I mean, si ena aliwonse, koma a UTM ndi a MCP. Mukuyenera kudziwa kuna kuti anthu akakwiya amatani. Tsopano anthu mukakwiyisa, timanena kuti tingane pa Chizungu chake chona kuti you provoked their anger, anger imene adayisunga nthawi yonseyi, kukhala patience for 5 years. Iwo anger yawo yapangidwa provoked ndi inu chifukwa cha mayendesedwe aboma, in short, your poor governance. Panopo kuti asala miyezi yowerengeka kuti kuchitike zisankho, you cannot say kuna kuti mukuchosa misonkho, mukuchosa izi, mukutani, mukusisa zinthu. That's impossible, because we know that some institutions, pamene mukuchosa misonkho, ma institutions ena akhala paralyzed. Mwanimvesesa? Chimene mukanachita ndikungotenga ndalama zimene zabedwa zabomazo ndikuzibwezeresa. Anthu sakukana kulipira misonkho, koma akufuna kunena kuti katundu atsike. Mwayiona imeneyo? Ndalama zabedwa zija zimene zapangisa kuti misonkho ipezeke kuti zimene zabedwa, zimene zapangisa kuti mdziko muno mukhale njala ndi katundu aziyamba kukwera, forex imene yachosedwa ku Reserve Bank ija. Mwayiona imeneyo? Now ine Charles Ben Longwe, I want to demand here kunena kuti anthu amene mwawamanga muwatulutse, chifukwa ngati simuwatulutsa, you will face other demonstrations ku Limbe konko, ku Ndirande konko, m'Blantyre yomweyo, wiki yomwe ino. Pomafika Lachitatu mumva zona kuti kuli ma demonstrations. Ndinene moona mtima pamenepo, chifukwa ife sitizalola kunena kuti anthu amene akupanga practice ufulu wawo muziyaopseza ndi maunyolo, muziyaopseza ndi kuamanga. Zimene zonso sizitheka mdziko muno. Muwamasule anthu amenewo, otherwise the very same week Blantyre kununkha mphira. Ndinene moona mtima pano, kulikonse kumene kuchitike zomanganazi kununkha mphira. Mu Lilongwe mwachitika ma demonstrations, simunamange wina aliyense. Ku Blantyre kwachitika ma demonstrations, mukumanga anthu. What do you mean? What kind of a government is that one, Kumene koko ndikuonesa kusankhana mitundu. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni, zosankhana mitundu a MCP mdziko munomo sizitheka. Malawi ndi wathu tonse. Apo ayi, let us go to federal system of government. We push for several, federal system of government. Dzanadzana lomweli, kadzodzo lomweli, mwagenda a Honorable Enoch Chihana mu Lilongwe, munthu wakumpoto. Lero muli pa Mzuzu. Lero inu nomwe muli pa Mzuzu, mwagona pa Mzuzu. Nkucha pano mukhala muli ku Nkhata Bay, koma ku Central Region kuja mwagenda galimoto, mwagenda magalimoto, kuswa magalimoto a Enoch Chihana, koma pano muli kumpoto kuno. Inuyo muli ndi nzeru? Are you serious? Muli ndi nzeru? Nde ine ndikunena pano, am demanding kuna kuti anthu amene mwawamanga, release them, because they were practicing their rights. And kulira sauzana kuti muzilira chonchi. No, no, no. Inuyo mukamapanga zinthu zanu, mukamabera Malawi, simwabera mwamtendere, ayi. Kwamufuna anthu amapita kuma demonstrations, azipanga zinthu zokupembezani kuma demo, azimba nyimbo zokupangani praise. You will never get anyone to praise you in this country mmene mwalamulira dzikoli. Ndiyankhule pano momveka bwino, a Dr Lazarus McCarthy Chakwera, you will never find people who praise you. Ku Nkhata Bay uku, kubomaku, tamva kale, munzuzumu tamva kale kuti mwatuta anthu kulilongwe kuti ku Nkhata Bay kukazaze pa 3 March pano, zimene zikuonesa kuna kuti morale yanu yakumpoto kunoko yatha, iphelile. Insuzu iphelile, madala, iphelile morale, iphelile, ayikho baba, ayikho. Anthu panopo akwiya ndi zimene inu mwachita mdziko muno, ndipo ma demonstrations amenewo mmene ayambikira akupita wayawaya, sakutha. Now ine am demanding right now, anthu amene amangidwa mBlantyre, kuLimbe komanso ku Ndirande amasulidwe mwachangu. Fa mulilongwe simudamange anthu, mwayiona mulilongwe agenda minister amene muja, achimwendo Banda, simudamange anthu mulilongwe, koma mwasankha kuti anthu aku Blantyre muwamange, chimene chikuonesa kuti mdziko muno tilibe mtsogoleri osogolera dziko lonse la Malawi lino. Tili ndi mtsogoleri wa pa Central Region who wants to dominate as a king, ngati mfumu. Nde ife ufumuwo sitikuufuna, ufumuwo sitikuufuna mdziko muno. Mdziko muno timasankha utsogoleri. Utsogoleri ngati wakukanikani, anthu apita pa msewu. Don't drive people mad. Musapangise anthu msalansala kuti ayambe kupanga za misala mdziko muno simply because you are failing to run this government. Dziko li anthu anakupasani kuti mulilamulire, mulitsogolere, koma zakukanikani. Now the only way yokuonesani kuna kuti mwalephera ndi pamene Amalawi akubwera akupita pansewu, chifukwa anthu anu, maministers anu, amakunamizani: tamanga izi, tapanga izi. Mulidyo ku State House, muli ndi ana anu, muli gada, mukumwa khofi kumene kuja, mukumangoyenda ndi ndege ulendo wa ku Ulaya kubwerako, osadziwa mphuno salota kuti kunja kulinji. Tikamakuwuzani osamva. Ndelero siyani kumanga anthu ngati kuli kuteteza mipando kuti musachoke mboma. Ayi, boma lililonse likanyasa anthu amachotsa. Nyasi saphimba, timaonera ntchenji. So those people who have been arrested, ineyo Charles Ben Longwe ndikuti release them, otherwise face serious demonstrations more than omwe achitika kuNdirande, kuLimbe. You see, ineyo pano ndikulonjezeni pano kuti ma demonstrations amenewo satha. Ngati anthu amenewo sakutuluka, face demonstrations this week kuLimbe ndi kumula ndi chani ndi kuNdirande. Blantyre yonse ikhala pweke pweke pweke. Fa palibe amene akukondwa nanu makosana, ndikuwuzeni zimenezo. So this week mukonzekere ma demonstrations. Mwayiona ameneyo, ma demonstrations otipita kumapolisi konko tikafunse kuti chifukwa chani mukupanga zimenezi mdziko muno, chifani mukupha ufulu wanthu. Mwayiona ameneyo, zakukanikani, zakukanikani, mwalephera, mwalephera. Pano simunganene kuti iyayi, ee, anthuwa amandida. Ife sinakudeni, tinakukondani kwambiri, koma zakukanikani. Ndipo tizakukanikani, musanene kuti emwa tamvanso enaka kuti anatuma anthu agangata, achisale, ndandani. Every time you want to put your blame on other people. Agangata ndi achisale ndiomwe anakuuzani kuti katundu azikwera mdziko muno. Agangata ndi achisale ndiomwe anakuuzani kuna kuti muchose forex ku Reserve Bank kuja, muzigulisa pa black market, katundu azikwera, anthu azilira mdziko muno. So don't talk nonsense. And those people you are talking about aliso ndi maufulu awo mdziko muno. Every time there is a problem, you want to shift those problems to other people. So what atakhala kuti ndi anthu amene? So what's the problem? Because aliyense akumva kuwawa mdziko muno la MCP. I want to challenge you, ngakhale ma members a MCP dzulo dzana anali kuma demonstrations, demonstrating against their own leader, if you don't know. Chimene chinangosowa ni makaka MCP wo kumademoko. Koma ndifuna ndikuwuzeni, dziko lino pamene lafika, ngakhale MCP akupanga ma demonstrations. Kumademoko sangapiteko a DPP okhaokha, UDF, chanchani. A MCP anali konko chifukwa dziko lakulimvanso kupweteka. Baba, mwalephera kuyendesa dziko lino. Chondimvetsa chisoni choti mwamba kuphwanya magalimoto atumbuka mulilongwe. Enoch Chihana mwamuyamba kaliti? Munamtulusira gule wamkulu Lilongwe yonse atangoyankhula kawedi kakang'ono. Lilongwe yonse ija mwayiona imeneyo. Inu mayankhula zinthu zambirimbiri mdziko muno, koma palibe amene amanena, amayankhula. Koma Lilongwe yonse munamtulusira gule wamkulu Enoch Chihana. Lero mwangenda miyala Northern Region, mwangenda dzulo dzulo likadzanadzanali. Lero muli ku Mzuzu gada kwawo kwa Enoch Chihana. Let us go to federal system of government. If that is the case, tipite ku federal system of government if that is the case, because that is a possible government. Kamuzu anayipeza federal system of government, ndimayenda bwino. Sitiuzoti mmene ankanena kuti waphwanya chitaganya amatanthauza izi. Kuphwanya chitaganya kwa Kamuzu amatanthauza izi. Kuphwanya federal system of government amatanthauza izi. You understand? I want to assure you kuna kuti mdziko muno tilemekezane. Aliyense ali ndi ufulu wake. Inu muli ndi ufulu otibera mdziko muno, muli ndi ufulu okweza zinthu mdziko muno. Ifenso tili ndi ufulu opanga ma demonstration mdziko muno, kukuonesani kuti ife takwiya. Mwayiona, anthu akufa ndi njala mdziko muno. We've got a leader. Inu mukungokhala muli pay, ndalama zikuning'ina za misonkho ya Malawi. Nde ineyo Charles Ben Longwe apa ndikuyankhula kuna kuti anthu amene mwamangawo amasulidwe, otherwise face other demonstrations not longer from now. Mukamachoka kumeneku ku Mother's Day, mutipeza mBlantyre tili busy, muZombamo, Mangochi mutili busy. So Blantyre yakonzekani. Charles Ben Longwe with Human Rights Ambassadors and the University of Hard Knocks, we are ready now to go on the road protecting the citizens of this country, kuteteza mazika za dziko lino kuchoka kukamwa ya MCP imene ifuna izizunza anthu dziko muno, kuphwesa matayala, kuyenda ndi zigawenga, whatsoever. Ndilekeze pamepo. Mnali ndine Sir Charles Ben Longwe. Mwakoma nonse, zikomo, tionanenso mawa. Iyi nangokhala lero, sinafune kupanga audio yayi. Lero ndimafuna kucheza ndi anthu pa social media. Komano I'm demanding kuti anthu amene amangidwa amasulidwe with an immediate effect. Thank you very much. God bless.